I chonghui lo oi, nang ke ladak nang nuvet le, nangning ke chepa-oi ret ke. Pi chonghui kalilo ti oi, ne ke, ne kopai si kelang no lo bon. Pisi puji pulo oi, nangthan dak the alam. Pilo nang kopai kelang no ke nang. Thang alam ta avelo ti oi, la ne boyfriend alam pen lo. Eh, nang boyfriend he, keme tangsen lo mati oi, kopisi kenang lang. रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। Konatsi keme lo ma oi, kilu thudet ke lasi cherai pet lo. Bang bang apina nante job ta do, tangka maha ta do, la ante job ta ave, tangka ta ave, kilu thu ke la ansi cherai dun pet lo. To, job ke avelo avelo, tangka ta avelo avelo, labang ke ne thangta pupelo he. Sitame bang bang apina ke ningkan isi pen gift ke batai isi an kepi mati oi. Sitame nephan ke gift ta avelo, thangta avelo. Lasi ne ke break up oi laphan ke kaprek si chiri dun rongpo. Lason son apinso ke nang ne nephan thu lok ke. Eh, kalang ma oi. Hello ni, hello, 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 banghini aphanta, hello, hello. Mesen lo ni, nang lason apinso aphan break up dak lo mesen lo. Arloso aphan cho-arju chek pen ke chok kali mati. Alang aning kehang akam ta papur pinangji, alangphan gift pinangji, alangphan pajui dam nangji, ahut pen ke market ta pon nangji, lalo gift kipi ke lake adharon le he, nangli ne pajui dam nangji mati. Mesen lo ni nang laphan break up dak, pinso do-o lang tema. Lahelo ik, ne ke laphan ke break up dakpo, kaprek si chiri dunpo. Break up dak ni la, break up dak lason apinso aphan ke la, chingki kida chelon nai lo. Sitame ison alam nangji bidu ni, nangli pinso kachongvai, pinso keme kachongvai pu amat break up ret ke, mo ke nang jutang ahut, alohi atum pen ta nang ex boyfriend si ong munak pu kalite.